Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat variasi, balik lagi di channelnya Dian Variasi, channel kita gaspol, gaspol, gaspol. Oke guys, di video kali ini Dian baru beres selesai pasang strobo custom ya guys, strobo rakitan. Ini Dian custom sendiri guys, jadi dia asalnya dia lampu sorot biasa seperti ini guys. Kita lihat, modelnya juga sama ya. Asalnya dia lampu sorot seperti ini, lampu sorot biasa ya, cuman dia ganti LED-nya pakai warna biru, jadi dia kayak strobo gitu. Terus dia pakein modul strobonya juga guys, jadi biar bisa kedip. Nanti kita coba nyalanya seperti apa ya. Terus ini juga, kalau ini dia emang sudah warna biru ya guys tadinya. Nah, di sini dua dan di atas dua. Modelnya kita lihat sama yang kayak yang ini ya, cuman dia warnanya biru karena dalamnya LED-nya sudah diganti pakai yang warna biru. Sekarang kita coba nyalain ya guys. Ini on off-nya di sini. Mantap guys. Birunya dia kayak blue ice gitu ya, jadi nggak terlalu biru. Cahayanya nanti kita coba di jalan. Ini juga sama biru, nyalanya bersamaan ya, karena dia satuin modul strobonya, dia satuin sama yang bawah. Ini juga pasang sirine patwal custom Landun. Ini tombol sirinenya ya. Dan ini tombol jalustang. Jadi sinyalnya dia bisa dimatikan juga. Kalau di sen juga nyala warna kuning. Nah, ini sirinenya custom Landun guys. Ini on off-nya di sini, sama suara panjang juga di sini. Ini on off, ini suara panjang di sini. Jadi bisa double tune dia guys. Sekarang kita akan coba nyalanya seperti apa di jalan ya. Oke guys, sekarang dia mau nyoba keterangan cahayanya di jalan ya guys. Sekarang kita nyalain dulu motornya. Nah, ini on off-nya di sini. Kita nyalain dulu. Mantap guys. Kita lihat cahayanya guys. Ini bisa nyampe 30 meteran guys. Cahayanya mantap. Kita lihat dari jauh. Nah, ini cahayanya ya. Mantap guys. Ini bisa nyampe, kalau diperkirakan bisa nyampe 20 sampai 30 meteran ya guys. Mantap cahayanya. Dan sekali lagi saya ingatkan, ini strobo custom ya. Strobo custom. Tadinya ini cuma lampu sorot biasa, lampu sorot RTD. Tadinya ini cuma lampu sorot biasa. Lampu sorot RTD biasa yang CR7, cuman dia ganti LED-nya pakai yang warna biru.
dan Dian pakaikan modul strobo. Mantap cahayanya guys. Strobo custom. Oke guys, sekian dari saya Dian PRSC Channel. Oke, terima kasih yang sudah nonton dan jangan lupa guys, klik tombol subscribe-nya sekarang juga karena subscribe itu gratis. Oke guys, kalau gitu Dian PRSC pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu aspal. Huilah gaspol.